bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djaluna, 18 di december. Ami ta Jenny Ray Dirks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia awe, Aruba Hospitality and Security Foundation a lansa oficialmente e Tourism Security Patrol Aruba, pa asina eleva seguridad den e area hotelero pa comunidad y nos bishitantenan. Ademas, Cuerpo Policial di Aruba ta manda un mensahe cla y raspa na tur persona cu ta riesga nan bida cruzando e lama feroz pa asina purba drenta nos isla di un forma ilegal. Tambe nos tin imagennan di actividad di Pasco manera e Bazar di Pasco cu a tuma lugar na Savaneta, como tambe un obra special prepara pa alumnonan di Colegio San Agustin Mavo. Ademas den deporte, Perla Gymnastics a presenta un show extravaganza di mas grandi di gimnasia di e aña aki titula Perla Oscars Gala. Y den internacional, yobida fuerte y frialdad a empeorá e kondishon di biba di esnan na Gaza ku den momentunan aki ta bibando den refugionan temporal. Nashonnan Uní ta buskando un solushon rápido pa aliviá e situashon pa e siudadanonan. I nos ta kuminsá mesora ku nos promé informe. Awe mainta durante un konferensia di prensa hunto ku e miembronan di direktiva di Aruba Hospitality and Security Foundation a lansa ofisialmente e Tourism Security Patrol Aruba, un proyekto ku un trayektoria largu pero ku awe ta un realidat. Esaki ta e komienso pa elevá seguridat den e área hotelero pa komunidat i nos bishitantenan. E ekipo di Tourism Security Patrol Aruba ta konsistí di diesinko persona ku a sigui vários training riguroso na diferente kompanianan di seguridat komo tambe na kuerpo polisial. Un inisiativa sumamente importante pa elevá seguridat, den e kaso aki spesífikamente den e área hotelero. Huntu ku ASF, un partner stratégiko pa nos ministerio ku kende nos ta kolaborando pa hopi tempu kaba, nos a disidí na binti 22 ku e puntonan stratégiko ku nos kier bai enfoká riba dje ta e parti di kursonan i opleidingen pa personal, den e kaso aki di kuerpo polisial, pero na mes momento tambe pa amplia e visibilidat den e áreanan ku hopi turista ta bishitá. Komo Ministerio di Hustisia i tambe Kuerpo Polisial nos ta konsiente ku mas i mas nos mester buska kolaborashon ku otro partnernan di sektor semi-públiko òf sektor privá pa nos por elevá seguridat. I e proyekto aki ta unu sumamente bunita kaminda Kuerpo Polisial huntu ku e diesinku empleadonan aki konhuntamente ta bai garantisá seguridat den e área hotelero spesífikamente for di ocho ora i mainta te ku diesunor di anochi. Loke ta diferensiá e proyekto aki for di e Feasibility Team ku nos ta konosé hopi aña pasá ta ku tur e diesinku personanan aki a sigui un training rigoroso dor di diferente kompanianan di seguridat pero tambe dor di kuerpo polisial mes kaminda bo ta bai perkurá ku e koperashon, e komunikashon entre kuerpo polisial ku e personal aki ta bai ta muchu mas mihó. E personal aki tambe ta wòrdu ekipá ku material, kaminda nan por traha nan rapòrtnan, nan tin nan body camerasnan tambe pa nan propio seguridat i obviamente pa elevá seguridat tambe pa esnan ku ta bishitá Aruba. Pa nos ministerio esaki ta un momento sumamente importante kaminda nos ta inová e manera kon nos ta bai garantisá seguridat i di otro banda tambe ya kaba mi por hasi anunsio awe ku djaranson awo nos tin un reunion tambe ku e business community Kaminda práktikamente intenshon ta pa nos bai ehekutá e proyekto aki den sentro di siudat tambe pa loke ta Oranjestad i konsekuentemente tambe den San Nicolas. Ke men sumamente satisfecho ku e koperashon i mi kier a yama un danki grandi na Aruba Hospitality and Security Foundation, ata, Kuerpo Polisial, enfin tur pero tur partners ku a hasi e proyekto aki uno eksitoso i ku el a bira un realidat. Aruba Hospitality Security Foundation a introduci su contribucion na safety y siguridad di e residentenan di Aruba y turista cu ta den e area hotelero. Desde cu el a wordo funda pa Aruba Hotel and Tourism Association den colaboracion cu KPA, aha and SF a hunga un rol importante den salvaguardia e industria di turismo y crea un area di siguridad den un area sumamente importante pa nos economia. Na 2022 nos a schakel aan loke ta Chameleon Associates, ku ta profeshonalnan den e industria di security consultancy. Chameleon Associates a yuda nos hasi un assessment, un research di loke ta e area turístiko di Palm Beach i Eagle Beach. Di einan nos a saca afo cu tin un necesidad pa un patruya pa complementa e Beach Police, e team di KPA y tur e teamnan di seguridad di e hotelnan, di e hotelero, di e restaurantnan, di e mallsnan pa por hunto sigui mehora Aruba su su producto, mehora y promove y sostene e seguridad di nos turistanan, di nos localnan, di nos comerciantenan. Dus desde binti 22 nos a cuminsa cu e proceso y awe nos por ta orguyoso di por presenta y y anuncia e launch di loke ta Tourism Security Patrol Aruba cu lo patruya pa cuminsa Palm Beach y Eagle Beach di ocho or di mainta te cu diesun or y mei di anochi. Nos tin cuater patruya cu lo patruya den dos shift y nan lo tin diferente area tambe pa nan por tuma nan descanso ariba e strip, ke men asina nos ta sigura cu nan ta mas visibel posibel riba e strip di Palm Beach y Eagle Beach. Importantisimo den den nos approach tabata ta cu nos ta bisa set up un patruya, un Tourism Security Patrol den e seguridad. Afortunadamente na Aruba nos ta conta cu un nivel halto di seguridad. Segun un estudio recien cumpli pa Aruba Tourism Authority, ta revela cu un impresionante 98% di bishitante for di Noord America ta considera Aruba como un destino sigur. E nivel aki ta di confiansa, no di casualidad, sino e resultado di esfuerzonan dedica pa asegura e seguridad di nos bishitantenan. E ta grandemente mará tambe na komportashon di gran mayoria di nos komunidat, kende ta para para pa un isla sigur i ta konsiente di importansia di esaki. Pa nos ta hopi orguyoso ku nos por a logra introdukshon di e Tourism Security Patrol Aruba. Promé ku e pandemia kaba ata a bin ta den diálogo ku Aruba Hospitality and Security Foundation pa nos introdusí mas visibilidat den sierto zonanan. Esaki ta netamente lokual ta logra awe. Mester enfatisá e echo ku ata for di 2011 a tuma na su enkargo e finansiamentu di e Aruba Hospitality and Security Foundation, pa medio di kual nos ta den diálogo pa asina invertí fondonan ku turismo ta generá bèk den nos seguridat, ku ta benefisiá nos turismo pero tambe nos komunidat. Esei ta hopi importante. Asina nos a bin ta kontribuí na diferente manera. Ku, entre otro, Kuerpo Polisial di Aruba, ku tambe ta forma parti di e Hunta di Supervishon. Ehèmpelnan ta inkluí bulletproof vests, e ta inkluí kompra di botonan pa nos awanan, e ta inkluí tambe entrenamentu mas ku klaro, bisikleta, pues diferente manera nos a duna nos kolaborashon pa medio di e organisashon aki. I awe nos ta hasié pa medio di lansamentu di e TSPA. Hopi hopi tempu a bai den entrená e ekipo aki, ku no solamente tin nan enkargo pa brinda e sentimentu di seguridat i asistí den momentunan insigur, pero tambe pa brinda e hospitalidat pa kual nos ta konosí p'e. Pues nan tin un un tarea dual bo por bisa i e promé reakshonnan di nos bishitantenan ta hopi positivo kaba mirando ku nan a kuminsá patruyá for di djabièrnè. Pa nos turismo e ta hopi importante pa nos señalá ku nos bishitantenan ta sinti nan sigur. Un investigashon resien bou di norteamerikanonan a indiká ku 98% di nan ta bisa ku nan vakashon na Aruba ta uno sigur. E ta hopi hopi halto i esaki no ta bin outomátikamente. E ta danki na hopi esfuerso. Pero e ta danki tambe na sigur un aserkamentu proaktivo unda ku tin mester. Den e kaso aki, esaki ta un ehèmpel di un esfuerso proaktivo den brinda mas e seguridat einan i zòrg pa nos keda ta konosí komo un isla sigur. I den nos sekshon di suseso djasabra mardugá sosodé un tiramentu na Pos Chikito ya ki un hóben di 17 aña a resultá heridá. Tambe, polis a detené dos hóben na Rotonde Paperclip i despues di a kometé atrako armá na Meiveld. Ademas, un hòmber a maltratá un dama seriamente na Bubali i a keda detení. Nos reportero di suseso Wilfer van der Biezen tin e detayenan. Djasabra madrugá, habitantenan di Pos Chikito a raportá na polis di un tiramento ku a tuma lugar pafó di Tio Pepe Bar na Pos Chikito i lo mester tin un persona heridá. Mesora sentral di polis a mobilisá vários unidat n'e sitio i na yegada di polis a enkontrá ku algun outo i glas kibrá. Tambe unidat di ambulans tabata presente n'e sitio pero no a enkontrá ningun persona heridá. Polisnan a sere e área i a kuminsá kana, listrando abou a topa algun huls i di biaha a solisitá pa departamento tékniko presentá n'e sitio. A kolektá tur huls i a tuma un outo den beslag pa investigashon. Algun rato despues, outoridatnan ta keda informá dor di hospital ku un víktima di diesshete aña presentá i tin heridanan di tiro. Polis mesora a keda dirigí pa asina tuma dato i informá rishèrsnan di e kaso aki. Djasabra anochi den oranan di ochor a keda registrá un kaso di atrako armá kaminda dos hóben a intentá di atraká un otro hóben bou di e brùg di Mayveld riba Watibos Boulevard. E dos hóbennan aki a menasá e víktima ku lo bai mat'é si no entregá su pertenensianan. Pero e víktima a resistí i no a logra di bai ku nada. E dos atrakadónan a bandoná e sitio. Mesora e víktima a yama sentral di polis i a notifiká nan di e kaso aki. A despachá unidatnan polisial i aki polis a haña informashon di e deskripshon di e dos atrakadó i mesora a kuminsá ku un búskeda. Algun ratu despues, serka di rotònder Paperclip, Polis a topa ku dos hóben ku e mesun deskripshon ku e víktima a duna i mesora e agentenan polisial a detendé ámbos hóben. A trese e víktima na e sitio di detenshon pa asina por konfirmá si esakinan ta e dos hóbennan ku a purba di atrak'é. E víktima a konfirmá esaki i mesora polis a transportá ámbos hóben pa warda di polis. Djadomingo madrugá algun persona ku tabata den área di Bubali a haña nan mes ta hala pa un pickup Isuzu ku a kasi dal kontra di nan i den e proseso a mira porta di pasahero habrí i un dama sklamando pa ayudo. Mesora e hendenan aki a kuminsá yega serka di e pickup i a mira un hòmber ta batiendo un persona formalmente. Ora e personanan a yega serka, en bèrdat a mira ku e hòmber ta maltratando un dama. Aki algun hòmber a baha riba e abusador i a defendé e dama mesora. Sentral di polis a keda informá di e kaso aki i a despachá vários unidatnan polisial. Na yegada di polis, mesora a detené e abusador. I a tuma deklarashon di vários testigo ku a mira esaki. Na promé instante e dama no tabata kier entregá un denunsia, pero algun personanan na e sitio a logra di konvensé i despues e dama a disidí di entregá denunsia. Polis a transportá e hòmber abusador pa warda di polis i reshèrsnan a keda informá di e kaso aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia. E televidente durante e ultimo dianan por a tuma nota di varios caso di personanan indecomentá ta purba drenta nos isla. Y varios di e casonan aki ta basta persona a perde nan bida. En konekshon ku esaki, Alto Komisario di Polis, Ramon Ardhem, ta manda un mensahe pa e personanan ku ta purba di hasi e intento aki. Desde ahí no se mueve. Estoy preocupado por el hecho de que en un corto tiempo hemos visto varias veces a personas arriesgar sus vidas para cruzar por el mar, a veces con consecuencias fatales o resultando en encarcelamiento. Por favor, sean prudentes y no lo hagan. La seguridad de ustedes y la seguridad de nosotros es prioridad. Por eso, la policía seguirá actuando de manera consistente para proteger la frontera. Si observan circunstancias sospechosas o quieren compartir información, llamen a nuestra línea. El número es 11141, es gratis y quedará anónimo. Y ora nos bolbe, un djis ta cuminsa e benta di klapchi. DOE ta elabora mas di e permiso y e benta di klapchi pa fin di aña. Y tambe Cuts and Curves ta estrena e gym mas moderno y inovativo di Caribe. Nos ta bek aki un rato. Oma, oma, mi kier. Bon dia, oma, bless ven busca mi. Ayo dushi. E lo duna bario bida si bisiña. Siña! Con a bay? Mi tin un sorpresa. Sorpresa! Alegria, alegria. Den curazon di un pueblo cu ta canta y celebra. Alegria, alegria. Pa comparti su gran felicidad cu e. Ku e magia di e temporada aki yena bo kas tambe ku amor i alegria. Felis dianan di fiesta di parti e famia di Enia. Enia. Recientemente Air Navigation Services Aruba conhuntamente cu Federacion di Trahadornan di Aruba a logra di firma un CAO nobo despues di basta tempo di deliberacion y negociacion. Nos di Telenoticia tabata presente n'e conferencia di prensa caminda director di ANSA conhuntamente cu presidente di sindicato y negociador di FTA ta elabora mas riba e CAO nobo. Un un acuerdo cu den nos bista en todo caso e ta un win-win pa ambos partido cu ta nifica toch un teniendo cuenta cu e circunstancianan actual di e compania, teniendo cuenta cu e perspectivanan cu nos tin pa loke ta e añanan nos dilanti nos ta kere cu e ta un bon deal, manera mi a bisa, y e p'esei nos ta contento tambe cu mayoria di e trahadónan of mayoria di e miembronan di FTA a vota pro esaki. Mi ta kere e ta pone un base tambe pa nos por sigui y crece como compania. Un di e puntonan cu mi ta kere ta bunita den e CAO ki ta tambe cu ora anke nos yega na un acuerdo y nos di parti di gerencia tog a disidí i den konsulta lógikamente ku FTA tambe pa agregá den e CAO algu èkstra pa e trahadónan na unda ku kondishoná si ku si e situashon di e empresa manera el a bin último desde sèptèmber ku nos a wak ku e situashon pa loke ta nos entradanan ta mehorando i ora nos a palabrá ku otro den e CAO tambe ku si e proseso di mehorashon aki nos wak atrobe den e promé 3 lunanan di 2024, na mart nos por paga loke nos a yama un signing bonus adishonal. Sigur di nos parti nos ta kontentu, FTA pa e aña aki, esaki nos ta nos di 23 CAO ku nos ta firma durante 2023. Pues pa nos sigur sigur un momento di satisfakshon. E negoshashon a tuma su tempu, pero esei riba su mes no ta algu negativo. Esei juist bisa ku partidonan a hasi esfuersonan hopi grandi pa yega na otro. Na sierto momentonan nos a kere ku nos lo a yega na otro, tòg nos mester bai bèk mesa i ahustá sierto partinan di e akuerdo, pero na final, manera Nelky tambe a bisa, importante ta pa nos yega na un akuerdo ku ta un win-win. Parti di negosiashon mi por bisa nos a yega serka ANSA. ANSA semper ta ta habrí, e gerensia ku ta ta habrí den e sistema ta ku proposishonnan ku nos a trese a wòrdu pasá riba dje i huntu nos a deliberá kiko ta e mihó kaminda pa nos por yega i sigur wak e situashonnan i sigur wak kiko e miembronan ta deseá, nos por a yega awe na un bon cao. Sigur ami mes ta esun ku tambe ta ta papia hopi ku e miembronan i ta ta adviseer nan kiko ta e mihó opshon. Mi tin ku duna danki sigur na e konfiansa di e miembronan na nos sindikato FTA pa laga nos negoshá na cao i sigur mi ta kere di awor padilanti Nos tin un bon komunikashon entre gerensia i sigur ku e miembronan i na e momentonan aki mi ta kere e ta un momento di selebrá sigur sigur ku nos por a yega na otro den un manera hopi hopi bon mes pasobra tur negoshashon ta ta den bon ambiente i esei pa mi ta e parti importante ora bo ta negoshá ku semper ora bo negoshá tur kos ta riba mesun nivel i e gespreknan i e diskushonnan i semper ta ta den un bon ambiente. E faltando 9 dia pa inicio di benta di klapchi, nos colega Andrew Vrolijk a realisa un entrevista extenso cu experto den tur loke tin di haber cu klapchi for di permiso te cu benta. Esta Rubin Ponson di DOW. Durante nos programa di Nos Mainta, a puntra señor Ponson con e preparacion a tuma luga pa asina por cuminsa bende klapchi riba e fecha stipula cu ta 27 di december. Mayoria di klapchinan ya ta riba isla y sperando e momento yega pa nan wordo reparti y asina e benta cuminsa pa publico. Pa publico cu ta curioso pa sa, na momento cu e klapchinan yega nos isla, pakico tin motibo cu transporta nan den e secuencia cu esey ta tuma luga? Hopi bes esey ta un preguntanan tambe cu ta ser puntra. Si, esey ta reglanan cu tin internacional tambe y nos mes reglanan na Aruba tambe, cu ora nan ta wordo transporta den un cantidad grandi asina, lo nan mester wordo transporta cu e begeleiding di diferente departamentonan, en condicion cu si algo lo mester por pasa riba caminda of na caminda, kico ta e procedura cu bo tin cu tuma pa evita cualkier peliger na comunidad. Y esey ta wordo asina te na momento cu yega riba e tereno di Wela, caminda nan lo wordo reparti den cantidad mas chikito y sperando riba dia 27, caminda nan lo bay wordo saca atrobe, pero den cantidad menos grandi, dus y wordo reparti di biaha na luga, na puntonan di benta. Awor aki na Wela mes, con ta bayendo cu e area aki, nos a aresta klapchi di aña pasa, esaki nan por pasa solamente pa aña aki, despues ya caba tin cu wordo bendi aña aki, si no e wordo geschrapt, no mag di wordo bendi mas, correcto? Exactamente. Locual cu tambe wordo bendi e aña aki, ta klapchinan cu yega, cu caba di yega, cu caba di wordo importa recien y esunnan cu sobra di aña pasa. E tambe ta te un aña, kiermen esunnan cu e aña aki wordo importa, si nan sobra, otro aña ainda nan por wordo bendi, cu ta e ultimo biaha tambe. Dus awor aki, si ta bon tur esakinan ta wordo controla na ya for di cuminsamento di aña, ora nan wordo entrega. Nos ta wak riba e fechanan y tur ta wordo bon warda, mester bisa si cu hopi biaha nos ta papia di klapchi friu of si ta tira bon si of no, pero en berdad nan ta wordo bon warda si, den un lugar hopi sigur y bon paketa. Nos ta zorg semper pa nan ta bon paketa. Ku nan no tin, nos ta yama esei un lekkage, ke men kaminda polvo ta kuminsá sali ke por bira un peliger tambe i nan ta wòrdu kontrolá un biaha mas na momento ku nan bai sali awor aki pa pa benta públiko atrobe. Sigur Rubin, den bo eksperensia vários aña kaba den e área aki, e importashon di klapchi mes, esaki e volúmen a baha ku e añanan tambe sigur? Sí, en bèrdat E importacion mes, mester bisa, e ta keda casi mesun cos. Loke si nos ta ripara, e benta ta cay hopi aña pa aña. Tin aña ta cay mas cu otro, pero nunca el a subi, dus semper e ta keda cay. Y esey ta nos preocupacion si, di un otro banda cu nos ta prefera pa e no sobra, no? Nos ta prefera pa locual yega, tur wordo reparti, wordo bendi. Esei pa nos ta mihó pasobra bo no tin bo no tin un un opslag di di eksplosivo riba bo isla e ora no. I sin dje lógikamente bo ta mas sigur pero asina ta bai dus kada aña nos tin ku wak kiko kiko ta bai sobra atrobe un bia mas ku nos por take care di dje mas mihó posibel. Durante e aña e Komishon Sigur a sa di trese implementá diferente regla. Entre otro nos sa ku e kònteinernan ta mas leu for di e edifisio. E komishon mes awor aki e konsientisashon tin algun regla nobo ku mester tene na kuenta kuné. Nos sa ku hóbennan bou di ekis kantidat di aña no por kumpra klapchinan so. Entonces e konsientisashonnan aki ta sigur importante pa trese dilanti pa e komunidat di Aruba. Bo en bèrdat ya for di 2011 tin un gobièrnu bin ku maneho riba loke ta bendementu di klapchi, importashon i tiramentu di klapchi ku ta stipulá tur kon bo mester us'é, na unda bo por us'é, e orarionan pa bo us'é. I hopi biaha nos ta papia di klapchi si e ta pa mucha si òf no. Eigenlijk nos ta wak ku no tin klapchi pa mucha. Tur klapchi ta keda ku su peliger, tur klapchi ta ta eksplotá, tur klapchi por saka koló bunita, pero e ta keda ku su peliger pasobra e ta kandela. I p'esei nos ta bisa tur muchanan ya atrobe nos no tin un edat p'esei, pero nos ta kalkulá rònt di diesdos aña sigur, semper pa ora bo ta bai usa e klapchi wak pa e ta bou supervishon di un mayor. Dus pa kada mucha mester tin wowo riba dje. Si bo tin un grupo di mucha, wak pa bo tin mas ku un hende grandi pa tira bista riba nan, paso hopi biaha ta einan ta dos kaminda ku hopi biaha e aksidentenan ta tuma lugá, òf sea di muchanan ku ta hasi kosnan inkonsiente, nan ta bai usa e eksplosivo, òf tambe na final di aña ku nos tur sa ku nos ta brinda un tiki di mas. I e ora ei bo no ta muchu responsabel mas pa lokual ku bo ta bai hasi i hopi biaha ta einanan ta kaminda ku e e aksidentenan ta pasa. 26 manesé 27 djesosor di madrugá ta kuminsá ku e repartishon. 27 mainta komishon ta duna òrdu ku e stornan lo por kuminsá bende, pero e kontrolnan ta kuminsá tuma lugá rigurosamente tambe. Sí, e fecha ofisial ta 27, dus e ora ei 27 djesosor di anochi Nos ta kuminsá ku e preparashonnan i kuminsá saka tur lokual ta e klapchinan ku nos tin riba wela, ta bai wòrdu transportá pa e puntonan di benta i asina e pa ya 27 mainta esunnan ku por tin esaki kla ku por kuminsá bende ta kuminsá bende i alabes e mesun momento ei ku e lugarnan kuminsá habri e diferente departamentonan lo kuminsá tambe ku e kontrolnan riba e diferente lugarnan i na na pueblo en general nos por bisa ku Si bo ta ripará kosnan ku no ta pasando bon òf ku bo no ta kere ta sigur pa bo mes, mi ta kere semper por yama i nos lo tira bista riba e situashon pa wak pa tene bo kontrol tòg pa e ta sigur pa un i tur. Den mesun momento ei, na momento ku bo bai na un punto di benta tambe bo mester tin bista si tin brandblusser, tur eseinan, korekto? Eksakto. Dus esei ta e trabou dje komishon. Pa dos dor di e diferente departamentonan pa pasa wak tur e rekisitonan ku nan tin ku tuma kuenta kuné pa por bende e klapchi. Por ehèmpel e kantidat di hende ku ta den e punto di benta, muchanan bou di dieseis aña no por ta bendiendo klapchi. Si un persona ta bai kumpra klapchi semper purba wak si ta algu ku bo no konosé, un produkto ku bo no konosé, semper bo por puntra i laga nan duna bo un splikashon kiko e ta, kiko e ta bai hasi. Dus Promé ku bo bai kumpra algu ku bo no sa i sendé, por ta e ta hasi algu diferente ku bo a pensa i e por tin konsekuensia ora. Sigur, Rubin, duna bo e oportunidat asina pa trese mas konsientisashon. Y mas cu claro, bisa e comunidad di Aruba, en berdad e ta un tradicion di nos, pero sali cumpra bo klapchi conscientemente, cumpra segun e edad tambe dje mucha, no no ban cumpra locual temponan ya nos conoce cu ta yega cumpra batata grandi of of awor nan ta yama nan mas e e Flowerbed. flowerbed, Sí. no cumpra esaki pa un mucha, des e concientisacion aki ta keda na bo palabra Rubin, pa e comunidad di Aruba mas cu claro. Sí, en berdad awor aki nos por ripara cu un flowerbed ta un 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 di e e productonan cu ta hopi hopi popular den comunidad y tambe tin su peligernan. Hopi biaha berdad flowerbed ta un nos mester considere un caha cu explosivo hinca aden y ta hende ta traha nan e por tin fayo riba dje. Flowerbed ta hopi biaha bo ta wak e como algo bo ta sende y E ta duna bo un show hopi bunita, pero a la bes e tin su peliger kuné. Hopi biaha kosnan ta bai robes i si esaki resultá den un eksploshon, e ta bira un eksploshon hopi grandi. E ta tur ta rebentá pareu i nos a eksperensiá esaki tur aña bo tin dos tres kaso di esaki ta pasa. Mi a mak mei tin biaha nan ta pone e kaha di flowerbed por ehèmpel riba kaminda mei. Riba kaminda p'e ta safe pa pa no tin nada rònt di dje. Asina mes ora esaki eksplotá for di otro, sigur sigur e kasnan tur rònt di dje den e besindario ei ta pèrdè bentana ku ku outo, windshield ta kibra, tur e kos aki. Esei ta solamente di e eksploshon ke ta saka, e preshon di e eksploshon. Dus mi ta bisa nos tur mester tene kuenta ku esaki, ban ta konsiente ora nos usa klapchi i kualkiera. E por ta un klapchi chikito mes ku bo ta bai sende, si e bai robes e dal bo den bo wowo, bo ta sin un wowo pa resto di bo bida. Dus nos niun no kier esei. Dus e no ta importa kon grandi e e insidente por ta, semper e ta keda algo un peliger. I nos mester ta konsiente di esei, pa un sekonde bo ta bo ta manka un parti di bo bo kurpa sin tin mester. Dus ban hasi esaki konsiente i kòrda na e muchanan wak pa semper nan ta bou supervishon di un hende grandi. Masha danki na Andrew i na Rubin Ponson pa e bon konseho i e parti di konsientashon di e uso korekto di klapchi pa asina nos tur por habri un aña 2024 bunita, kolorido hunto ku nos famia i konosirnan. I demas notisia den baki di bario ku ta parti di e kampaña nashonal Limpi Limpi bou enkargo di Minister di Naturalesa Ursell Arends a kulminá den fin di siman. Minister Arends ta indiká ku komunidat a aseptá i praktiká den bon forma tur loke mester hasi pa separashon di sushi. Den tur distrito, personanan a usa e baki den bario den su totalidat i esaki sigur ta un indikashon ku lo sigui ku inisiativa aki den e kampaña Limpi Limpi den 2024. E kos positivo ku nos por a logra di tur e aktividatnan di baki den bario, òf manera nan ta bisa na ingles, e take away mas grandi ta ku e komunidat a mustra nan disponibilidat pa separá desperdisio. Nos a kuminsá den luna di sèptèmber ta separá sinku tipo, awor ki nos ta terminá dieseis di desèmber na San Nicolas, na San Nicolas ku un total di ocho tipo di desperdisio ku ta wòrdu depositá separá i p'esei mes mi mester gradisí e komunidat di Aruba. Pasobra huntu nos ta hasiendo kambionan aki, kambionan grandi na nos ábito, na nos balor i normanan komo siudadano, pa asina ki nan huntu nos mantené nos isla limpi limpi. Esei ta awe te meta i den tur e 12 aktividatnan aki nos a kolektá mas di 1200 tòn di desperdisio ku nos a prevení tambe di end up den nos naturalesa. I esei pa mi ta ta algo di inmenso i mi mester gradisí e komunidat. Pasobra ta huntu nos a hasi esaki i huntu nos ta bai logra tene nos isla limpi limpi. E djabièrnè último Cuts and Curves lo ta tin nan grand opening di nan gym situá na Seru Patrishi. Un gym mas moderno i grandi, nos di Telenoticia tabata presente n'e opening aki i a haña oportunidat di entrevistá e propietario di Cuts and Curves, Jacinto Rasmijn, kende ta splika kiko e gym aki ta ofresé n'e komunidat di Aruba. Bo por yama e un plaza unda ku nos tin diferente negoshonan kinanan. E negoshonan mas grandi kinanan ta Cuts and Curves Fitness Center, esei ta e prinsipio di e luga aki. I despues Covid kosnan a kambia ku nos mester a agrega mas negosho, anto einan nos ta inkluí, nos ta bin ku un luga di kofi, nos ta bin ku un kinderdagverblijf, nos ta bin ku un broker, nos tin un party center kinan, party decoration sorry, nos tin un smoothie bar. I tambe pronto lo bay tin Sagicor tambe kinano. Tres, dos, corta go! Esto! We the best, no contest. We the best. There ain't no one like cause are you dumb or you crazy? There's no way, G. Me and my clique, we handling biz while you and your clique just act fugazi. You couldn't persuade me to give a damn, it just don't phase me. I got my Xbox, she can't play me. Money in a text box, I get paid. We the best. We the best. No contest. We the best. We the best. No contest. We the best. No, den Caribe completo. Ta full moderno, full algo nobo. Ya, nan tin cu pasa wak pa experiencia e lugar aki. Well, e idea nan ta semper mi locura mi por bisa, pasobra di yong caba, di chikito mi a restyle mi bais, mi a bula den den auto, mi a drecha mi auto, mi a gana tanto car show. Dus semper mi mi tin e smaak di trece cosnan cu bo sa Aruba no conoce, diferente. Anto e parti mas bunita di edificio aki ta e glas pasobra e ta letterlijk kolomnan di glas ta wantando e glas. Dus ta algo hopi peligroso eigenlijk pa instala y mi ta orguyoso di bisa cu mi mes a instal'e hunto cu mi primo. Nos mes a opera grua cu un par di helpers dus y tur cos tur cos tur cos entre ami cu mi primo Manuel nos a haci tur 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 e planeamientonan aki pa pa keda cla cu un bunito edificio aki. E ta un tiki mas top class. Ami no ta kere mucho den bai den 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 mucho mucho luhoso. E ta semper mi a focus riba fitness for everybody, dus mi ta purba semper pa relata pa tur hende por bin train kinanan. Akinanan mi a dediké mas moderno, mi tin diferente tipo di fee ku bo por paga, ku sea bo por usa e gym so, ku ta e fee mas barata, i bo tin VIP section, nos tin diferente amenities mas ku nan por usa ku ta diferente prijs. No, mi ta invita pueblo di Aruba pasa bishita nos mañan, nos ta habri di dos pa shete. Pasa wak nos lugar, pasa wak tur locual nos ta ofrece y bira miembro. E mas aki rato publico grandi asisti na e Fundacion Savaneta, prome capital di Aruba, su di dos Bazar di Pasco. Tambe alumnonan di Colegio San Gustin a presenta un tremendo obra dedica na e temporada di Pasco. Keda cu nos, nos ta bek. E universo por duna nos hopi kos bunita, pero tambe hopi kosnan deskonosí i misterioso. E meta di bida ta pa tur hende haña nan propio lus. Na aña 2023, web a sende e lus pa piesta tin na skol ku sinku smart screen. Hunto nos ta traha riba un futuro mihó. Nos a sigui i sende otro lus pa Stichting Salba Nos Burico ku nan programa di edukashon i arte. Wow! Ban sigui eduká! Web ta kere den kompartí i yuda. Nos ta sende otro lus pa Comité Paralímpico Aruba ku rolstoel special. Web Aruba hunto ku boso tur. Aruba ta kontribuí na proyektonan pa nos komunidat. Konta ku nos na 2024 tambe. Di Web su famia pa bo famia, felis dianan di fiesta! Desayuno di Wendy's y tin huevo fresco. Spera dede ta y pasó esey? Pa cuminda si. Oh, trempan awe. Anto completo! Desayuno cu breakfast ta mesco, pero huevo di Wendy's ta otro. Shete pa dje un sende. Mihor breakfast Wendy's tin ne. Lelo lelo. Breakfast di Wendy's si ta mihor cu di bo. Mihor cu di bo. Wendy's, different inside and out. AMC Unicon, the season's best! Shop awo y probecha di te cu 40% di descuento cu nos campaña di fin di aña. Cu cada compra di 25 florin of mas, bo ta participa pa gana hopi premio. Y tambe Spin the Wheel, participa pa haya diferente descuento. Shop awo, paga te aki 90 dia y te cu 40% di descuento na tur nos tiendanan. AMC Unicon, the season's best! Laga mi double check e lastu kosnan promé mi biaha. Tarheta di krédito i multicard ta reglá. E kódigo sekreto di mi tarheta di krédito i multicard ta reglá. Tarheta di débito ta active pa uso den eksterior. I mi Banco di Caribe online token ta den maleta. Regla bo asuntunan finansiero promé bo bai ku fakansi. Risibí un balans digital pa pisa maleta grátis i biaha trankilamente ku Banco di Caribe. Bishitá nos wèpsait pa e kondishonnan di e kampaña. Banco di Caribe. Y den fin di siman pueblo di Aruba por a disfruta di tres dia di evento di Pasco na unda hopi tradicion y balornan cultural di Savaneta a resalta. Aki ta trata di e Savaneta Christmas Village organisa pa Fundacion Savaneta Prome Capital. Na e Christmas Village aki bishitantenan por a disfruta di un bazar bon varia cu cuminda y articulonan di Pasco. Nos di Telenoticia a entrevista presidente di Fundacion Savaneta Prome Capital, Norman Thijssen pa elabora ariba e evento aki. Manera konosí, Sabaneta ta un pueblo ku ta bai hopi bèk den historia. Nos tin un historia hopi largu di tradishon i kultura, doshen i piko aña sigur pa loke ta famianan establesí diferente akinan na Sabaneta. Nos a krea huntu un kultura i tradishon. Por ehemplo, e músika di aguinaldo i dande ta hopi fuerte den pueblo di Sabaneta. Nos fundashon a lanta pa entre otro preservá e balor kulturalnan aki. I nos kier hasié un manera ku entretenimiento tambe. P'esei nos a krea desde aña pasá, i esaki ta e di dos biaha, un Christmas Village unda ku nos ta kombiná entretenimiento kultural kombiná ku bazar. Loke ta entretenimiento, mi ke bisa ku e ta un programa ku nos ta hibando tres dia di anochinan unda nos tin diferente musiko, artistanan ku ta duna nos e talento pa nos entretené e parti di Navidad, di Pasko ku nos gusta, aguinaldo. Anto bo ta duna bo hobennan tambe un oportunidat kombiná ku nos grandinan. E ta un mix di pueblo ku ta bin huntu unda ku nos nos tur ta kontribuí na e kultura i tradishon di Sabaneta. Nos tin nos kuminda variá, nos tin ku bebe i nos bin bek riba e bazar ta unda ku nos ta duna otronan e oportunidat pa hendenan lokal ku ta traha suvenir, traha kosnan di obra di arte. Tur esnan nos ta duna nan un prijs hopi abou pa riba tent pa nan por bende nan produkto. Pa asina ku pueblo por hasi konosí ku nan tambe. Dus e meta ta pa duna e hòmber humilde, e personanan chikitu ku ta traha duru riba obra di arte un oportunidat. Pasobra nan tambe meresé i esaki ta un otro forma ku pueblo ta hasi konosí ku nan. Pero nos ta asina kontentu di wak tantu personanan di Aruba rònt i foral di Sabaneta disfrutando di e ambiente aki. Ke men un biaha mas nos ta hopi satisfecho ku e resultado. Anto mi ta kere asina bo ta kontribuí na bo pais, bo ta kontribuí na kultura i e ta un ehempel pa nos kontinuá. E bou di guia di docente di CKV y tambe Godsdienst, alumnonan di klas 3A y 3B di Colegio San Agustin Mavo a prepara un presentacion den cuadra cu celebracion di e temporada di Pascu. Nos di Telenoticia tabata presente na e ocasion y a logra conbersa cu director di Colegio San Agustin, Jeffrey Kelly, pa asina splica un poco mas tocante e ocasion aki. Awe mainta ta un preparacion di algun siman cu ta hibando lugar caba. Esaki ta bou direccion di juffrouw Acosta cu di juffrouw di CKV, juffrouw Werleman cu di juffrouw di Godsdienst. Hunto Nan a bin ku e inisiativa pa asina laga klas 3A i 3B den e kaso aki hasi un presentashon en e spiritu asina aki pa nos selebrá nos dia di Pasku. Nos tabatin dos klas, un di un klas di diesocho, otro klas di binticuatro, anto huntu nan a hasi un rekreashon di e nasementu di Hesus. Hopi bunita pa wak, hopi preparashon i mi kier a hasi uso di e oportunidat aki pa gradisí tur e muchanan ku a partisipá aktivamente na e aktividat aki i souiso tambe na un palabra di danki na Jufrou Werleman i Jufrou Acosta. Pa kuminsá mi kier a gradisí tur mi koleganan di Kolegio San Augustin ku a yuda prepará e dia aki. Naturalmente banda di e aktuashon tin otro preparashonnan tambe ku mester a tuma lugá. Esaki nos a hasié huntu komo tim. Danki na nan. Mi kier a yama danki na Astrid de Palm di Santa Teresita Center pa hasi e lokalidat disponibel pa awe mainta pa asina huntu ku e muchanan i huntu ku nos koleganan nos por a selebrá nos dia di Pasku. Y aki un rato Perla Gymnastics ta duna honor na e show extravaganza Perla Oscar Gala y Dia Internacional Condicion di esnan cu ta biba den refugionan temporal na Gaza a cuminsa empeora p'e motibo di yobida fuerte y friedad. Tur esakinan y mas na caminda. Den un mundo hopi biaha faltando color, laga nos proteha otro mas. Ban uni y trece color na Aruba e fin di aña aki. Unda sombra di desesperacion ta parece, nos actonan di bondad lo trece colornan vibrante den un situacion cu tin biaha ta sin color. Den soledad na Aruba. Laga nos comparti amor y alegria durante dianan di fiesta. Ban haci e temporada aki y 2024 berdaderamente bendiciona. Bon Pascu y Feliz Aña Nobo di parti di Aruba Bank. Ora bo risibí bo karchi di Fun Domino, habri esaki, raspa pa haña bo kódigo. Ku e kódigo bo ta partisipá pa gana premionan instantáneo manera Double Fun Miles, Bonus Fun Miles, artíkulonan grátis òf deskuentonan atraktivo di e partnersnan. Subi e wèpsait funmiles.net i klik riba e banner di Fun Domino. Klik riba e boton Play Now. Log in ku nòmber di usuario i tambe password. Kontrolá bo datosnan, email, isla, adrès di kas i number di telefòn. Despues, klik riba e boton di Verify Info. Klik riba e boton di Spin, meimei di e parasòl. Yena e kódigo i primi riba e boton di Submit. Ku suerte, lo bo gana un voucher digital! Fenómeno! Scratch, spin, match and win! Energia no conoce tempo, energia no conoce dia ni anochi, energia no ta bisti holoshi ni conta fabor. Energia ta wordo distribui cu pasion y tin e habilidad di haci cada dia mihor. Den momentonan bon y menos bon, energia ta ilumina y inspira nos. Awo, cera bo wowo, imagina kico Elmar ta representa. Local, fuerte, sirbiendo incansablemente, un pilar di nos isla, un gran trahadó, un miembro di nos famia cu ta duna nos e regalo di paz, trankilidad, calor y un motibo mas pa aprecia e energia cu ta uni nos. Feliz Pasco y un aña nobo yená cu luz y amor ta e deseo di bo compania local, Elmar. Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, pruminga a haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Y na Centro Deportivo Betico Croes a tuma lugar un show di extravaganza na evento anual di Perla Oscars Gala. Un grupo grandi di hobennan cu ta practica e deporte di gymnastics a duna un show pa henter e publico presente. Miguel Arebota Ortiz di Perla Gymnastics ta elabora ariba e dia di show aki cu a bay estilo di red carpet. Sí, e evento aki ta un evento hopi grandi, hopi luna nan ta preparando. Esaki ta nos di cinco gala cu nos a organisa. E ta un momento hopi bunita. Nos a organisa cu tur nos pasion. Nos tin full un team di Perla Comité cu a bin yuda nos tambe. Nos tin mamanan cu a bin yuda nan, yuda nos. Dus y nos ta wak cada aña ta bira mas grandi. E ta e ta algo impresionante pasobra cu nos ta bes ta wak e muchanan ta pasa den un momento asina bunita. Unda cu nan ta haya momento cu nan por subi riba scenario, presenta nan mes. E mama pa wak nan tambe ta bezig cu algo y e ta no tin nada mas bunita pa wak mamanan den den public ta yora ora cu nan ta wak nan yu ta haci un presentacion. Dus esey ta e ta yena nos curason. Nos a haya un un di e tatanan cu ta un opera singer, esey ta su trabou, e ta biaha rond mundo canta den opera. Anto nos a ta coordinando, anto el a acerca mi, el a bisa mi, hey, bo lo desea pa nos canta pa bo? Mi di, sigur cu si! Un opera singer normalmente ta costa hopi placa, pero e tata a bisa, no, bosonan ta un bunita team, mi kier yuda boso, mi kier haciele. Dus, manera cu Telearuba ta bisa, Asina ku el a kuminsá kanta el a habri un atmosfer, e vos, e muzik, i mi ta kere na sèt e ton ku asina tur hende ta den e ambiente di Pasku, pero no solamente den e ambiente di Pasku, pero den e ambiente di Oscar Gala Show. Esaki ta un e ta un evento ku nos hasi tur tur aña. Tur aña nos ta hasiel e, e ta parti di nos programa. Nos ta enfoká den tres área, nos ta enfoká den e mucha su trayekto, Dus e parti mental, dus e show ta algo pa nan traina mes, e parti fisico y e parti nan belevings. Nan mester ta contento cu nos, nan mester have fun cu nos. Dus e mucha su belevingswereld, e mucha su diversion mester ta central pa nos. Y esaki ta un parti di djele. Kon a bai pa prepará pa pa prepará pa yega awe? So mi ta kalkulá no ta fásil. Kon pa prepará pa yega? Di train hopi. Semper bo ta bai lès tambe? Si. Pa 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 kon te pa kompetí pafó tambe? Si. Kon ta nos un tiki di e kompetensia pafó? Mi a bai Panamá, Texas anto awor mi ta bai Tampa. Den februari. Sí, pero ora bo bai Texas, ora bo ta pafó kon la bai? Kon e experiencia tabata? El a bai bon y hopi nervio tambe pasobra e tabata un competencia hopi grandi. Nos a competi cu hopi teamnan anto sí. Y den nos segmento internacional, mal tempo na Argentina a laga varios morto, herido y dañonan material. Ademas, refugionan di emergencia na Gaza ta empeora y ta wordo azota pa yobida y friedad. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. Reportamos que continúa la alerta meteorológico por fuertes lluvias y tormentas. Lo peor del temporal, aseguran los meteorólogos, que ya fue superado, pero persisten las lluvias en el área metropolitana de Buenos Aires. Hasta aquí, a partir de la tormenta que se desató en la noche del sábado hacia el domingo, se reportan 15 personas muertas, 13 en Bahía Blanca y 2 en las localidades de Moreno y Coronel Rosales. En el caso de Bahía Blanca, a partir del día de hoy comenzarán a despedirse los restos de las personas que participaban de un evento en el Club Bahía del Norte. Hay localidades que están sin servicio de energía eléctrica y de a poco se va restableciendo. Otro día complicado se está registrando en el área metropolitana de Buenos Aires. Kiev celebró una importante victoria política cuando los líderes de la Unión Europea acordaron de forma inesperada iniciar conversaciones de membresía con Ucrania. Pero al mismo tiempo el bloque no pudo ponerse de acuerdo sobre un paquete de ayuda financiera de 55 mil millones de dólares para la nación devastada por la guerra, debido a la oposición de Hungría. Me gustaría enviar una señal positiva y tranquilizadora, porque tenemos herramientas para garantizar que somos fiables y que los ucranianos pueden contar con nuestro apoyo. Los líderes se volverán a reunir a principios de enero para buscar un acuerdo. Sin embargo, el primer ministro húngaro, Viktor Orbán, quien mantiene estrechos vínculos con Rusia, dijo que la ayuda solo debería ampliarse después de las elecciones europeas del próximo verano y que su país podría bloquear la adhesión de Kiev más adelante. Seamos claros, Ucrania no está preparada para ser parte de la Unión Europea. Esta decisión es prematura, la situación no es propicia para ello. Ya he dicho que volvamos a abordar esta cuestión cuando Ucrania esté preparada. Orbán añadió que fue necesario bloquear la ayuda a Ucrania para que Hungría pudiera obtener los fondos que desea del presupuesto de la UE. Para aprobar el paquete es necesaria la unanimidad de la UE y algunos líderes expresaron optimismo en que se podría cerrar un acuerdo. Al mismo tiempo, Rusia criticó a la UE sobre la posible membresía ucraniana. La politización de esta decisión es visible aquí. Por supuesto, no se puede hablar de esto por razones prácticas y pragmáticas y por la necesidad de cumplir los criterios. Es probable que las conversaciones tarden años, pero esta decisión es un paso más hacia el objetivo estratégico a largo plazo de Kiev de anclarse en Occidente y liberarse de la órbita de Moscú. Desde Washington, Jacopo Luzzi, Voz de América para Telearuba. Las fuertes lluvias que provocan inundaciones y las bajas temperaturas empeoran las condiciones para aquellos que viven en campamentos y refugios temporales en Gaza, donde se cuentan muchos niños y que necesitan agua, suministros médicos y ahora mantas y ropa de invierno. Nuestros colegas de la Oficina para la Coordinación Humanitaria dijeron que muchas partes de Gaza siguen inundadas después de las fuertes lluvias de los últimos días, lo que por supuesto está agravando al extremo el sufrimiento humano. En conferencia de prensa, el vocero del secretario general dijo también que la ONU investiga las alegaciones de que uno de sus empleados en Gaza, un profesor, habría retenido a uno de los rehenes israelíes, mientras el alto comisionado dijo que la rendición de cuentas es necesaria para cualquier arreglo futuro. Lo que está sucediendo en Gaza es más que devastador. También me indigna que hayan muerto tantos de nuestros colegas, 135, que no se respete nuestro sistema humanitario, que no seamos capaces de proporcionar lo que normalmente podríamos hacer en una situación de guerra y que los derechos humanos y el derecho internacional y en su conjunto se violan a diario en las formas más graves. La UNICEF y casi todas las agencias de la ONU continúan con su pedido de alto al fuego como única manera de poder brindar el apoyo vital humanitario que se necesita en Gaza. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. Y televidente, esaki ta tur pa Telenoticia awenochi. Sigui den sintonia di Telearuba pasobra e ultimo magia di Pasco ta sigui bibo y directo for di Paseo Herencia hunto cu Ivo y Xiomara. Pasa un feliz anochi. Te otro biaha.